Tabuk se Tiprasa rok sichabaikha. Ma wngkha 100% ni 70-80% phano Tiprasa rok sichabaikha hwnkhe tai nangya. Kaisa dopha, kaisa jati, bo jephuru sisa sawi phainai, aphuru bini bebak manthai, sokthai, bini nangwi tongmani, tamo khaikha hwnkhe bini phainai salrok, o dophani bagwi kaham future rok bahai khe thangnai, chini manthai rok serjagwi tongmani, chwngno thokai tongmani, tei amo hai rok kha khaio, ophuruno mwthakjaknai. Jephuru kaisa dopha sisa sawi phainai khe tabuk lerwi phano, tobo kisa misa nukmani chini Tiprasa rok kisa sisa kha ma hwnkha. Hinkhe omo hai khe tabuk se bolong rok huklai forest land nalainai hinwi. Boroni forest land? O ha bosor bosor yug yug tontro raja sason khlailangmani chini bubagra rok. Oro boroni forest ni department omo jaga ba. Hwnkha hwnkhe tongnai oro Tiprasa rok. Jaga Tiprasa ni. Hwnkha hwnkhe jesa phano manwi kwbang hwnkhe borok rok sak nangya omo haino. Agi bo jaga, kheto rok kwbangma som sesa rok rwma bai kheto kani kani ri rwo buini bosong rokno. Hwnkhe o jaga bo haino tongo kwbangma ari ari kwlaijak dokhol khlaiya. Hwnkhe forest land, forest land. Khe omo hai khe tai kisa swkang, tai kisa teibo bosor 10-15 bosor swkang rok Tiprasa rok taisa omo hai khe sisa hwnkhe aswk jaga tabuk forest land hinwi. Jephano thangwi naidi khali jaga hwnkhe forest land pho, forest land pho, ha? Boroni o forest land, boroni Tiprasa bosong rok naikol langmani o jaga rok. Hwnkha khe omo hai khe teibo swkang jodi dokhol khlai laikha khe tini omo hai khe jor jobordosti sekna nangya khamu. Jebono teibo swkang jodi se omo hai khe Tiprasa rok jani jani ja plot, plot, plot khai dokhol khai bai kha hwnkhe boroni forest land wngkha mung ba? Tiprasa rok bo tamo chwng machai bo kabya, machawi bo kabya. Tongthokmani khe machai bo tongthogo, machai bo tongthogo. Omo hai situation tini Tiprasa hwnkhe tabuk naidi. Tiprasa area rok, ADC area rokni je lamani road ni system nai naidi bomo hai. Amswk khe kwbai koso. Kahamni lama kwrwi swnamjakya. 20-25 bochor wngkha kaisa kaisa lama it soling khaimani. Tabuk omo repairing wngya, kwtal khe construction wngya. Hwnkha khe lamani bagwi, twini bagwi, current ni bagwi nangkha khe tabuk bolong hogwi, daseng twlangwi bolong hogwi nalaiman hai khe lama kwrwi hinkhe hai khe ongkhor laidi hai siko. Siring siring tongwi kebo riya. Kebo manya siring siring tongwi. Lamani bagwi bo norok hai kheno choba ma khlainai. School kwrwi, education, omoni bagwi bo hai kheno norok lama ma kasunai. Twi kwrwi, direct road block khlaidi, office block khaidi. Mani o swngcharo kwthang tonang thangkha hwnkhe kaisano lama choba. Fight, fight khaiya sara. Kebo o ha sakao kaham khe kwthang tongmani. Jesa phano game nwng painani thangkha hwnkhe, jitinani thangkha hwnkhe nwng fight ma khlainai, lorai ma khlainai, nwng ma solainai. Hai khe se nwng kaisa game pai manna jitinai. Emo hai. Chwng tabuk ma sisa lainai, Tiprasa area o, jani ja area o je nangwi tongmani. Omo hai kheno pal baksa khe ongkhorwi jesa phano demand sankha hwnkhe kha khaio. Samung rok teisa donai hwnwi. Hwnkhe omono jak Hindi kok tongo kaisa, "Der se na sahi." Mani lerwi phano tobo kaham, abo kaham step nalaimani. Tei khe bayap rok abar bisi kok saliya. Bolong rok hokthani forest ni jaga no thango hogo, borok no ang support rwi kok sao. Yes, ang support rwi kok sao. Ulo da forest department rok mungsa problem o khiklai nai nomo kirubule, tai aswk kok saliya. But norok nangwi tongdi, Tiprasa joy wngthung, hai.